имам АхӀмадица, рахӀимагьуллагь, цӀехола гьосде: «Дурги Аллагьасулги отношения лъикӀал ратилила, гьедин дуца Аллагь рехсолеб мехалъ». Гъос абула: «Ругила. На самом деле ругила, жинца щиб дугӀа гьабуниги, щиб гьараниги, жиндие гъоб къабуллъулила. Амма цо дугӀа бугила жиндир къабуллъичӀеб, жеги къабуллъичӀеб. Жиндие бокьун бугила имам АхӀмад вихьизе». أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеда лъалаха, бусурманчияс бищун кӀвар кьезе кколеб, бищун гьабизе кколеб жо буго гӀибадат. Щайгурелъул Аллагьас жинцаго абун буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жинца гӀадамалги, жиналги дуниялда рижинчӀила жиндие гӀибадат гьабизе гурони. Гьедин Аллагьасги абун бугеб мехалъ, нилъеца бищун цебе лъезе ккола гӀибадат. Бокьараб гьабулеб жоялда цебе лъезе ккола нилъеца гӀибадат. Бищун кӀварилъиги кьезе ккола. Цинги гӀибадат гьабиялъулъги бищун кӀвар кьезе ккола Аллагьасе бищун бокьулеб, Аллагь разияб гӀамал. Бищун разияб. Цинги гъоб заманаялъго асхӀабзабазеги, радияллагьу гӀангьум, интерес кьун гъолъул. Цинги гъоз цӀехола аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أي الأعمال أحب إلى الله؟» Кинаб гӀамалила бищун Аллагьасе бокьулеб? Къала, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أدومها وإن قل». Гьеб бугила стабильно гьабулеб, стабильно, постоянно гьабулеб гӀамал. Даже дагь бугониги, وإن قل, дагьаб гӀамал бугонцин. وقال: اكلفوا من الأعمال ما تطيقون. Цинги абун буго, нужеца гьабейила гӀамал, босейила гӀамал, нужеда гьабизе кӀолеб, нужеда баччизе бажарулеб. Гьелъул магӀна буго, бищун нилъеца гьабизе кколеб жо буго, нилъеда тӀадаб, нилъеда хӀехьезе кӀолеб, гьабизе кӀолеб гӀибадат. Гьанже цо вукӀан-вукӀалъан жинца киналго суннаталги гьарилин, киналго гьабизе кколеб жинца гьабилинги ам, захӀмалъизабула жиндиего. Башлагъула цинги киналго тагьажудал разе, цинги зухӀа, киналго бан, какал ран, киналго суннатал тӀуран, кӀиго, лъабго къуна, анкьуна, кӀиго анкьуна, чӀалгӀуна. Цо дагьаб жо нахъе рехула уже гӀибадаталъул, цо дагьаб жо нахъе рехула, далъула. Цоги далъула, далъула, далъула нахъе гьаниб цо. В течение месяца гьаниса начало лъола ас. МоцӀидасан гьанивго вукӀуна, чӀалгӀун, чӀалгӀун рехун тола. Гьедин букӀун гуртӀизе, гьеле аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулебго: «اكلفوا من الأعمال ما تطيقون». Нужеда бажарулеб жо гурин гьабугейила нужеца гӀибадаталъул. ТӀаде босейила нужеда гьабизе бажарулеб жо. Гьедин жакъа 12 ракагӀат бан тагьажудалъул, метер сезе лезе гъоб рачӀогон, цоги анкьасан бан, цоги бачӀогон гъодин вукӀинегӀан, жакъа кӀиго бана, метер кӀиго, сезе кӀиго, гьедин кӀи-кӀи бан, гьединго зухӀаги. Жакъа 8 ракагӀат бана, хадуб анкьалъ бачӀун. Гъодин вукӀинегӀан жакъаги бан, метерги бан, хадуб дагь-дагь гьабун, амма стабильно. Гьале, «أدومها وإن قل» ила абун буго аварагас. Стабильно гьабулеб дагьаб бугонцин. Гьелъги стабильно гьабулеб дагьаб лъикӀаб букӀуна, цо ракӀалде бачӀуна, цохӀо цӀоги гьабун толелда гӀамалалса, кӀудияб гӀамалалса. Гьелда хурхараб Билал асхӀабасулги, разияллагьу гӀангьу, аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ккараб цо къиса бицине бокьун буго. Билал асхӀаб, гъосде аскӀов вачӀуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъос абула: «Дуца кинаб гӀамалила гьабулеб? Бищун тӀадчӀабулеб гӀамал щибила дур?» БатӀаха, жеца бар бичӀчӀунаро Билал асхӀабасда, щиб гъоси аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къваран бугеб. Цоги цӀехола: «Щиб гӀамалила дуца гьабулеб?» ЦӀидахъанги бичӀчӀунаро гъосда. Цинги цо дагь ургъула Билал асхӀаб, разияллагьу гӀангьу. Цинги гъос абула, жинца щияб какие чурун хадуб как балила. ЧанцӀо жинца къойда жан какие чуранги, щияб нухалъ жинца как балила. Гьоркьоб течӀогун, суннатаб как, какие чуриялъул. Цинги аварагас абула, жинда дур вилълъанхъиялъул гьаракь рагӀун букӀанила алжаналда жаниб. Цинги жинде интерес кьуна, дуца щибин гьабулебха, гьедин жинда цеве гъой ккезела абураб хӀисабалда. Гъос абула цинги, гьеле бугила жинца абулеб жо. Гьеле гьелъие гӀоло мун цеве кканила абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосде. Гъоле, просто какие чун хадуб, кӀиго ракагӀаталъ как банинги абун, Билал асхӀабасе щун бугеб даражаялъухъ валай. Гьединго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хурхараб цоги къиса буго. Машгидалда гӀодов къун вукӀун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабигун, радияллагьу гӀангьум. Гъос абула, дин ходалде килищги битӀизабун, гьанже дов вас жанивлъун вукӀила алжаналъул агьлуялъул чи. Виххун хутӀула асхӀабзаби, щивдай вачӀине вугоин. Жанивлъуна обычный чи, расги вачӀун гӀодов къун машгидалъ тӀовгун чӀолаго. ГӀадамазе цинги интерес кьола, гьаб щайда именно гьадин хас обособить гьавун, именно асул хӀакъалъ аварагас абунайн. КӀиабилеб къоялъги гъодинго абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъовасан вачӀине вукӀила алжаналъул агьлуялъул чи. Нахъе асхӀабзаби балайда, гъозда гъовго чи ватула гъова вачӀина жанив. Лъабабилеб къоялъ гьебго жо ккедал, ГӀабдуллагь ибн ГӀумари интерес кьо, цӀакъго интерес кьо, гьас щиб гӀакидан гьабула, жедедаса цеве ккезе. ГӀадамас хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун гьечӀелъул. Тем более лъабго нугьалъ подряд гьав чи вукӀин алжаналъул агьлуялъул чин. Гъов асхӀаб вуго, жеги цӀарцин лъаларо гъодин, цин безызвестный лавлаха асхӀаб. Цинги ГӀабдуллагь ибн ГӀумар гъосде аскӀов уна, жу бевлевщила дулъ жит гьавизе. Бевлила абула гъос. Цо къо бала ГӀабдуллагь ибн ГӀумарица гъовгун, щибниги батӀа тӀукӀаб жо бихьуларо гъосда, гъос абулеб. Жинцаго абулеб гӀадинаб гӀибадатги гьабула, батӀа тӀокӀаб, гӀажаибаб гьабулеб жого батуларо. КӀиабилеб къоялъ гъосул хал гьабула, кӀиабилеб къоялъги гъодинго батула. Лъабабилеб къоялъги къаси гъосул хал гьабун, радал гьабун, цаб къоялъ гъосул хал гьабула вукӀуна ГӀабдуллагь ибн ГӀумар. Гъоб къоялъги досда батӀа тӀокӀаб гьабулеб жого батуларо гъос. Цинги аскӀовги ун, гъос абула гъосде. Гъов цо асда жеги лъазеги лъаларо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго хӀакъалъулъ гъодин абун вукӀин, алжаналъул агьлуялъул чи вукӀила. Гъосде аскӀов уна, гъос абула цинги гъосде. Гьадин абунин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дур хӀакъалъулъ лъабго къоялъ подряд. Жиндие интерес ккун вукӀанин, щиб гӀакидан дуца гьабула гьеб хӀалалда аварагас дуда абизе. Алжаналъул агьлуялъул чин. Гъов ургъула цинги, ургъун хадуб гъос абула жинца гьабулеб жо батӀа тӀокӀаб жого гьечӀила. Дуда бихьула, гьале лъабго къоялъ мун живго ункъана жинца гьабураб, батӀа тӀокӀаб, удивительный жого букӀинчӀила. Цинги гъос гъодин абида, батӀа тӀокӀаб жоги лъачӀогун, инав вукӀун ГӀабдуллагь ибн ГӀумар. Цинги чӀайила абула гъос гъосде, цохӀо жо бугила жинца гьабулеб. Щибила абула гъос цинги? Щияб къаси-къаси вегизе вахунакӀун, жив Аллагьас гӀоло кинадав тӀаса лъунила. Щияб сордоялъ, постоянно жинца цохӀолеб жо гьабугила, цогияца гьабулареб батизе рес бугила гьеб хат, отдельно жинца цохӀо гьабулеб жо. ЦохӀолеб жо бугила жинца гьабулеб, кинадав Аллагьас гӀоло тӀаса лъун. Цинги ГӀабдуллагь ибн ГӀумарица абула, гьеле гьелъие гӀоло мун жидеда цеве кканила. Гьелъие гӀоло мун алжаналъул агьлу вукӀила абунила Аллагьас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуде. Цинги гьаб алжаналде иниялъе гӀоло гурелъул гӀибадат гьабулеб. Алжан, гьеб буго уже второстепенный жо. Бищун тӀоцебе гӀибадат гьабизе ккола Аллагьасе гӀоло. Гьедин ГӀайша, радияллагьу гӀангьа, абун буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила: «سددوا وقاربوا واعلموا أن لن يدخل أحدكم عمله الجنة، وأن أحب الأعمال أدومها إلى الله وإن قل». Нужеца лъикӀаб гӀамал гьабейила, битӀараб нух кквейила, нужеда лъайила, нужер гӀамалалъ нуж алжаналде рачунарила. Гьалъул магӀна буго, кигӀан мун лъикӀав вугонги, кигӀан дуца гӀамал гьабулеб бугонги, гӀибадат гьабулеб бугонги, Аллагьас гурони мун алжаналъув вачунаро. Аллагьас жиндирго рахӀму-гурхӀелалдалъун гурони алжаналде чи вачунаро. Гьедин бугоинги, гӀибадат гьабизе кколаха. Цинги гьелдал хадуб гъобго жо абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бищун Аллагьасе бокьулеб гӀамал букӀила, стабильно, постоянно гьабулеб гӀамал, даже гьеб дагьаб бугоинги. Цинги гьединго Аллагь рехсеялъул хӀакъалъулъ цоги цо хӀадисги, цинги имам АхӀмад, рахӀимагьуллагь, хӀамбалицги имам, гъосул ккараб къисаги бицине. МугӀаз ибн Жабалица абулабго: «سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أحب إلى الله». Жинца цӀеханила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинаб гӀамалла бищун аварагасде, Аллагьасе бокьулеб. Цинги гъос абула, قال: أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله. Мун хвезеги хун дур мацӀ бичун букӀине Аллагь рехсон. То есть кидаго, стабильно, постоянно Аллагь рехсолев вукӀин. Гьеб гӀан лъикӀаб жо гьечӀила. Цинги имам АхӀмад цо городалда жанив вукӀин мехалъ, рахӀимагьуллагь, гъов вукӀуна машгидалъув къаси чӀезеги бокьун. Но указ букӀуна гъоб машгидалъув уже как ран хадуб къаси чӀезе чи гӀадан тогейила. Гъодинги гъоб указги букӀун, всё равно, нилъеда лъалаха имам АхӀмад кинав чи вукӀарав. Гъов къвакӀав чи, гьедин бигьа борчӀун чиясе къотӀулев чи вукӀинчӀо, инарила чӀола гъов машгидалъуса. Амма гъов цинги насильно вехъерхъула гъоваса гъоз. Гъодин къватӀивги вачун, гъоб город сверулавги мехалъ, гъов вихьула пекарасда. Цинги гъов пекар вукӀуна къаси чадал режун, радал ричун. Гъодин гӀумру тӀамулавги чи вукӀун гъов. Цинги гъос абула, жиндир гьанив вачӀайин, къватӀив чӀечӀого, жиндир гьанив жанив вачӀайин. Цинги имам АхӀмад, рахӀимагьуллагь, гъов гъосухъ следить гьавун вукӀуна. Щибда гъос гьабула, кинда гъос чада гьарулан, буцу гьабулагун, буцу буцулагун, чадал режулагун, постоянно гъов вукӀуна Аллагь рехсола. СубхӀаналлагь, бисмиллагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьу акбар, батӀа-батӀайс Аллагь рехсола вукӀун гъов. Цинги имам АхӀмаде интерес ккола, гьас кидаго дайн гьадин гьабула гьаб чедила. Гъос цин цӀехола гъосде, дуца кидагощин гьедин Аллагь рехсолев чед гьабулакун. Гъос абула, унила. Цинги кигӀан сонила дур гьедин букӀебила цӀехола гъос гъосде. Гъос абула, жиндир уже 30 сон букӀила, 30 соналъ букӀила жинца гьедин гьабулаб. Цинги гъос Аллагь рехсолеб куцалъул хӀисабги гьабун, имам АхӀмадица, рахӀимагьуллагь, цӀехола гъосде, дурги Аллагьасулги отношения лъикӀал ратилила. Гьедин дуца Аллагь рехсолеб мехалъ. Гъос абула, ругила. На самом деле ругила, жинца щиб дугӀа гьабуниги, щиб гьараниги, жиндие гъоб къабуллъулила. Амма цо дугӀа бугила жиндир къабуллъичӀеб, жеги къабуллъичӀеб. Жиндие бокьунгила имам АхӀмад вихьизе. Жив гъов житавунги бакӀги, жив житавунги бакӀги, добегӀан вукӀила. Гьанчи гьадилан нилъеда бокьа дуниялалъул точкидалги чи лъалаха кинавги, сурат бихьа, бокьухъ видео рихьула. Гъов заманалъ гъодин довегӀан, кигӀан машгьурав, популярный, известный чи вукӀунги, гъов кин гъов выглядит гьавулев лъаларев вукӀинда. Гьелъги гьасдаги гьав имам АхӀмад вукӀин лъазецин лъалароан. Гъодин гъос абидал, цинги гъов машгидалъ вехъерхъункелъул, имам АхӀмадица, рахӀимагьуллагь, абула, гьалейила жив, вехъерхъун дуде цеве вачанила Аллагьас, гьеб дур дугӀаги къабуллъун. Гьедин гьаб, гьале рас, дав щиб гьабулакӀун, просто чед гьабулакӀун, магӀишат гьабулакӀун, дуниял гьабулакӀун, Аллагь рехсеялъ. Гьелъги гьаб, нилъее лъикӀаб буго, цо нилъеего, цо кигӀан гьитӀинаб бугониги, гӀамалги ккун, гъоб гьабизе. ЗахӀматаб, бажарулареб жо, цо анкь-кӀиго-анкьалъ гьабун тезегӀан, цо кинаб бугониги нилъего, щуго какги бан течӀогун, тӀаде цо дагьаб нилъего гӀибадатги жубан, дагьда ккун стабильно гъоб гьабулаб букӀин лъикӀабго нилъее. Гьаб гӀадада гурелъ абун буго: «اكلفوا من الأعمال ما تطيقون». Гьаб гӀемерисез букӀунеб жо буго. Бокьараб хӀалтӀа, даже гӀибадат гурелъулцин, гӀемераб жо тӀаде босула. Гьабизе кӀоларо цинги. Цинги рехун тола гъоб. Гъодин рехун тезегӀан, дагьабги абун, амма стабильно гьаби лъикӀаб буго. Тем более аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасе бищун бокьулеб гӀамал бугила абураб мехалъ. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين.